Hmasabik ah caanṭha kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Tuzaan ah hin kei zong thawngṭha chim dingin caanṭha ka hmuh ve caah kai lawm. Pathian bia rel ka duhmi Galati ngan pali a hme paruk, paruk le pasarih. Galati ngan pali a hme paruk le pasarih. Pathian fa nan si caah khan Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a run thlah i cu Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiin a au. Cucaah sal nan si ti lo, fa nan si cang. Cun Pathian fa nan si cang caah Pathian thawngin rocotu zong nan si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzaan ah ruat awk ka duhmi cu Thiang Thlarau hi zeitindah kan chungah a ṭuan timi te hi si. I atu nai kan relmi Pathian bia a fiang komi cu Pathian fa nan hong si ah khan a ti. Pathian fa nan hong si ah khan zeidah a kan chap chih ti ahcun thil tampi, thil lianngan tampi a kan chap chih i cu lakah cun zeidah biapi bik in a tuah ti ahcun Thiang Thlarau a kan pek. Hallelujah. Thiang Thlarau kha a kan pek i Bawipa nih Johan 14 15 16 kan rel si ahcun Bawi Jesuh zong nih helper mu a kan bawmtu bawmtu Thiang Thlarau bawmtu biatak Thiang Thlarau kan pek hna tiah a timi te kha Pathian fa kan hong si le cangka in cu Pathian fa cu zei ruang zeitindah kan hong si khawh? Amah Fapa Jesuh Khrih kan rak zumhnak thawng khan a si. Johan a ngan pakhat a hme 12 kan rel si ahcun mi tlawmpal te nih an rak zumhmi cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Cucaah cu an can ning cu minung sining in si loin Pathian hrimhrim kha an pa si cunglei i hrinmi an si ti. Nicodemus cu a lung a fiang kho lo i hrin ṭhan na si hau tiah Bawipa nih a ti tikah khan a donghnak bik a tlangkawmi a van fian vemi le Nicodemus zong hi khuaruahhar in Pathian nih a hman ko tiah a tuanbia zong a langhnak cu Jesuh Khrih Pathian Fapa na zumh ahcun cucu cunglei i hrin timi cu a si e ti kha a rak kan chimh i kha vialte hrinnak le cawlcanghnak ah khan Thiang Thlarau kha a muru ah a ser si. Thiang Thlarau a muru ah a kan pek i Thiang Thlarau kha muru ah a kan chiahpiak. Hallelujah. Cucaah cun nihin i Khrihfami hna paohpaoh nih kan hrial khawh lomi le kan hrial hrial lei kha si loin a fuh i kan fuh thluahmah dingmi le hehchet te zingfa tein a hmai i kan kun dingmi cu Thiang Thlarau kha si. Thiang Thlarau kha na cawlcanghpi lo ahcun, Thiang Thlarau kha lam na onh lo ahcun, Thiang Thlarau kha nifate in lam na onh ṭhan lengmang lo ahcun, na nunnak ka nunnak hi phundang pin khin um lengmang lai. Le tuzan bantuk kan i pumhmi te hna san a tlaih tuknak cu Thiang Thlarau a kan bawmtu kong kha kan i ruah ṭhan caah khin si. Tampi na teh ciami kha a um lai. Le cu tampi kan tehmi khi a za rua tiah kan ruah sual tawn lengmang i a rak si naisai lo. A tep ka lengmang phun in khin nan i ruat kan i ruat lai. Amen. Thiang Thlarau cu kan teh deuhdeuh tikah khin a thuk deuhdeuh, a thuk deuhdeuh, a thuk deuhdeuh. C.S. Lewis nih cun zei a ti tiah cun Thiang Thlarau pawl komhnak cu ti reality khi khuat tein va suak law cu bantuk si ti. Khuat khat tein na suah le ai cu tluk ti cu a khuat khat tein ko ka neih hi na ti le asinain kha khuat kha na van hman dih le khuat khat na hman le na van zoh ṭhan tikah cun rilipi bak kha rak si ko ti. Ti a rak kauh tuk ning, ti a rak tam tuk ning kha cu bantuk cun Thiang Thlarau na teh tikah khan Thiang Thlarau nih a ka umpi a ka ṭanpi tu zing cu Thiang Thlarau hleice in a rak i phuang ko e tiah kan hon ti tikah khin ai phuang dih rua tiah kan ruah sual tawn e ti a rak si nai sai lo. Rilipi bantukin tam tuk phuan ding khi a rak tang e ti. Ka chim dawnmi cu kan pa khi. Vancung kudawng nganpi neimi si khi kudawng ah khin thil tam tuk a nei. Thil tam tuk nangmah le keimah a herhmi vialte khi zakhat zakhat in tling tein a nei i cu a tlingmi te cu Thiang Thlarau lam kan onh poah ahcun a kan tehter. Hallelujah. A sunglawi tuk te. Vancung vancung kudawng thil pawl kha a teptu ding ah Thiang Thlarau kha a kan pek i kha thil nih khan khi thil vialte a van kan lakpitu, a kan hmanpitu, a kan cawlcanghpitu ah khan a cang. Cucaah cun theologian pawl nih Thiang Thlarau cawlcanghnak hi phun li in an chim i phunkhatnak cu thiam a kan cohter, a kan hrin ṭhanter, born again a kan siternak ah hin Thiang Thlarau ai tel ti kha an chimmi si. Theological holh in cun justification an ti. Pahnihnak cu sanctification, thianhhlimhnak nun, thianhhlimhnak lamthluan ah a kan kalpi. A kan hrin ṭhanter le cangkan kha nangmah duh paoh va um ti kha si loin a kan hrin ṭhanmi paoh kha a kan hruai i thianhhlimhnak lamthluan ah a kan kalpi e ti. Pathumnak cu cu lamthluan kan kal ahcun empowerment khi power a kan pek chih ti. Power a kan pek chih le Thiang Thlarau in a khah deuhdeuh tikah khin na hmual um deuhdeuh lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na hmual a umnak cu nangmah caah khin a si lo. A poinak cu Thiang Thlarau taktak cu nangmah caah hin vaya nangmah miaknak timi pawl khi an ruahpi lai lo. Midang ca zawnruahnak, midang thlarau zawnruahnak, midang a tlurilmi zawnruahnak, midang a zawfakmi zawnruahnak maw, nangmah le na pehtlaihnak, na area le na vulei in Thiang Thlarau na teh deuhdeuh ahcun kha chungah khan an luhpi chin lengmang lai. Cu luhpinak ding ahcun thazaang a kan pek. Power a kan pek. Hallelujah. Power kan ti tikah khin huham nganpi kan nih kan mitthlam cuangmi cu ve thlan kan camh la a tluk hna kan mong tlu a tengh hna kan i tengh ti phun hrawnghrang lawng khi kan cuang si lo. Khi zong khi ai tel ko lai. Asinain Thiang Thlarau power pek timi cu zeiti kha Timote kuat khat a ngan pakhat me pasarih a zeiti Thiang Thlarau nih cun mi ralchia a kan ser lo ti. Hallelujah. Na ral a ṭha chin lengmang lai. Zei ah dah a ṭhat lai? Bawipa bia chim ah khan na ral ṭha lai. Bawipa min i nun ah khan kan ral ṭha chin lengmang lai. Bawipa Bawipa ca a si ahcun Bawipa min a si ahcun kha khan na ral a ṭha chin lengmang lai. Palinak cu koinonia an ti i i hawikomhnak ah khan a kan hruai. Minung hi kan minung sining hrimhrim in khin no man is an island an ti i a sullam cu minung cu amah lawng in um khawh si lo, amah lawng khuasak khawh si lo ti kha si. Pathian fale chinchin cu mah lawng in a ngah lo. Pum zong na huam ti lo, hawikom zong na huam ti lo, cun midang cawlcanghnak zongah ministry dangdang zongah nai tel huam ti lo, na chawva tal in maw, na thlacamnak tal in maw, na pum na hmai nai langhnak tal in maw, nai tel huam ti lo i ka piangthar ko na ti ahcun nai ruah ṭhan kai ruah ṭhan bak kha. A hrin ṭhan taktak mi nih an ṭhu kho bal lo. An ṭhu sawhsawh kho bal lo. Cucu kan theih peng hau. Anih khi te, anih khi te nan ti men lai. Va chim dih hna u. Ka piangthar a ti a ṭhu sawhsawh mi cu a piangthar lo ngaingai ti ahcun. Zeicah? A hrin ṭhanmi cu Thiang Thlarau nih a kan umpi caah khan Thiang Thlarau nih dawh ṭhu kho lo, dir kho lo nan tuah cang cu. Hallelujah! Chunglei ah mawngtu kan nei, chunglei ah ṭemtu kan nei, chunglei ah khan driving a kan tuahtu a um caah khan, a kan khaltu a um caah khan na ṭhut khawh lonak, na dir khawh lonak, kal lo ṭha loin na um khawh lonak kha a si. Zan ṭim zong an na tho le an ṭhangh le thla hna na cam mei ko cu te. Na ihnak kam te khan pe na khuk nai bil le thla na cam khawh cu khakha aho nih dah an tuah piak? Thiang Thlarau nih pe an tuah cu. Na lungretheihnak, na thilrit, na mang zong a chia le Mangchiat te hna zong khi challenge a kan tuahnak pe si cu ngaingai te cun. Na, na, na mangchia zan ṭim ah nai ṭhang le ai cu tluk ka mangchia cu na ti le zei tuah lo na um ahcun cucu a ping a pang pei si cu. Zeidah kan tuah lai? Thiang Thlarau nih an hruai caah khan na ihnak cung zongah na khuk nai bil lai silole na ihnak khan na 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 ihkhun kam zongah na khuk nai bil lai le thla na cam lai. Hi chungin hin Bawipa kai lawm. Bawipa na thlarau nih a ka kaltak lo caah kai lawm. Hawikomhnak chungah aan hruai chin lengmang lai. Amen. Hawikomhnak chungah aan hruai chin lengmang lai. Cu hawikomhnak chung i aan hruaitu cu Thiang Thlarau a si. Hawikomhnak chung i aan hruai ve ṭung lo ahcun Pathian he nai pehtlaihnak hi na ruah ṭhan hrimhrim kan ruah ṭhan hrimhrim a hau. Cucu aho paoh kha kan si dih. Pastor kan si zongah, church chairman kan si zongah, EC upa kan si zongah, nu upa, mino upa kan si zongah Pathian min in i hawikomhnak ah kan pil chin lengmang lo ahcun cucu Thiang Thlarau i ai tinhmi kha si lo. Koinonia timi Greek holh cu zeidah a si? Zumtu hna i hawikomhnak kha a si ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kha thil pali kha si. Kha thil pali kha si le a dang kha cu veidang ah kan chim te lai. Tuzan ah hleice in chim ka duhmi cu sanctification. Na rin ṭhan le cangka in na ban in an tlaih i Thiang Thlarau nih a kan hruaimi te kha thil pathum in Pathian bia nih a kan pek. Pakhatnak cu cuti a kan hruainak lam thluan ahcun a di. A kan hruainak lam thluan ahcun Efesa ngan pakhat hme hlei thum ah khamnak thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak ah Thiang Thlarau aan pek hna hi a si. Thiang Thlarau na co le cangka in aho ta dah kan si? Pathian ta kan si. Hallelujah. Pathian ta na si kho tiah van chim tuah hna u. Kei phung chim ṭheo hi cu si lo mai. Nan i ziak pah cang ko lai le. Pathian ta kan sinak cu zeidah si? Thiang Thlarau a kan pekmi a kan si. Hallelujah. Cucaah cun Pathian ta nan si hmelchunhnak ah khan Thiang Thlarau an pek hna ti. Ezekiel a ngan 36 26 i a kan kamhmi kha a tlinternak si cu. Ezekiel 36 26 ah zei ti kha lungthir thar lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan pum chung i lung bantuk i a hakmi nan lung kha ka lak lai i tisa bantukin a nemmi lung kha kan pek hna lai. Hallelujah. Cucu ahodah a chim hnawh? Thiang Thlarau kha a chimmi si. Thiang Thlarau kan pek hna lai. Ezekiel sinah Ezekiel nih vision a ngah i Ezekiel prophet Ezekiel sinah timmi cu nan miphun hi lunghakmi hngawng ṭhawng rual a hngawng ṭhawng tukmi a lunghak tukmi ai uah tukmi hna hi hi dirhmun i a dirmi miphun hi a nemmi kan pek hna lai ti tisa bantuk i a nemmi kan pek hna lai. Cucu zeidah a si? Thiang Thlarau a rak kan kamhnak kha si. Cucu tuzan i kan relmi Galilee ngan pali a hme paruk ah fiang tein a kan pek cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu pekmi hna cu ti Johan kuat khat a ngan pathum hme pakua Pathian fa a simi paoh nih cun sualnak kha an tuah peng lo ti. Zeicahtiah Pathian thlaici kha an chungah a um i Pathian cu an pa a si caah khan an sual kho peng lo. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Pathian fale hi sualnak an tuah kho ti lo ti si lo. Sualnak an tuah ti lai lo ti zong si fawn lo. Sualnak an tuah peng lo ee ti. Peng lo timi Lai holh cu kan theih dih, peng lo peng lo timi cu zei he dah ai ai ralkah ti cun peng peng peng. A sual peng, a sual peng, tu zing ah na tuah le na zanlei ah nai chir le a thaizing ah na tuah peng, na tuah peng, peng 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 kha a van khirhtu cu peng lo. Zeidah peng lo ti si ti ahcun kan chungah khan ca tu te kan neih caah khan a rak si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Nizan zan ah thil sual na tuah. Nai chir tukmi an chirtertu kha Pathian thlaici Thiang Thlarau cu si. Tuzing na hung tho le nai chir tuk le Bawipa ka ngaithiam tiah na ti i na au ve mi kha Thiang Thlarau rianṭuannak cu si. Nan sualnak kha Pathian sinah phuang hna u ti. Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pari pakua cun nan sualnak kha Pathian sinah phuang hna u ti. Ani cu zumhtlak a si. A chim ning bantuk tein zumhtlak a si i aan ngaihthiam hna lai, aan thenhpiak hna lai ti. Cucaah cun kannih zumtu hna cu i timh ciammam in kan va sual lo hmanh ah khin a caancaan ah dukdek tiah kan i sut tawn, kan i chuih tawn, kan va tlu sual tawn i kan tluk zong si le zeidah kan tuah ṭhan lai? Bawipa lei kan hoih lai i kan tho ṭhan lai. Kan i chuih zong si le aw a fak taktak si tiah kan ti lai, ka pa hong ka ngaithiam kan ti lai. Kan pial sual zong si le ti hi kan kal lio ah kan pial sual zong ti hi kan van pial sual zong le ka pa hong ka ngaithiam tiah lam chungah kan hong dir ṭhan kha Thiang Thlarau rianṭuannak cu si. Amen. Thil sual na tuah lengmang i catu na neih lo ahcun na vanchia taktak. Thil sual na tuah lengmang i na zeihmanh a poi lo ahcun a Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak kha na ruah ṭhan ka ruah ṭhan a hau. Tuzaan a rami vialte he hin kha bantuk hna nan um ahcun pumpak in hong kan tong u. Amen. Pastor te nan nan ziak deuhmi zong nan i pehtlaih deuhmi zong tong hna u. Khamhnak kong kha na fian ve hau. Thil sual na tuah i nai chir lo ahcun catu na neih lo ahcun mi vanchia taktak kan si. Pathian fale cu kan i chuih kan i pah kan a pingpang kan lamh sual tikah catu te kan nei. Amen. Cucaah cun cucu aho rianṭuannak dah si? Thiang Thlarau rianṭuannak si. Cucaah cun pei Johan nih a ti cu Pathian fa a simi paoh cu sualnak an tuah peng lo ti. Zeicahtiah cun Pathian thlaici kha an chungah a um caah khan fiang deuhmi cu kan van tuah tikah khan e e e si lo kha ka fanu ka fapa si lo kha tiah a kan ti caah cucaah cun kan fian khunnak le kan kir khawh ṭhan lengmang nak kan sual peng ti lonak kha a si ti. Cucaah cun Bible nih a kan chimhmi cu thianhlimnak nun sanctification timi lamthluan ah hin thil pathum a kan chimh. Pakhatnak cu zeidah a si tiah cun Korin kuat hnih a ngan panga a hme hlei hlei riat a timi cu mi zeihmanh i Khrih chung i an um ahcun mithar an si nunning hlun kha a lo cang nunning thar kha ai thok cang hi vialte hi Pathian nih a tuahmi si nun hlun kha thah i nun thar thawhter kha thenhhlimhnak nun ah a lamthluan pakhatnak a si Roma ngan paruk a hme pakhat in 11 na rel si ahcun Roma ngan paruk paruk hna na rel si ahcun zeidah kan ti lai? Kan minung hlun cu Khrih he vailam ah thah chih a si cang. Zeicahdah sah thah chih si ti ahcun sualnak sal kan si ti nak hnga lo caah a si. Cucaah cun Pathian he kan i pehtlaihnak kha dirhmun ah nun hlun kan sualnak a kan thah piak hlei ah khan zeidah si kha nun hlun zaka ah khan nun thar kha a van thawhter e ti. Hallelujah. Nun thar a van thawhter. Hrinṭhan kan si hlan ahcun nun hlun lawng nih a kan uk le kan duhmi paoh kha kan rak tuah. Sihmanhsehlaw nun tharnak nih hrinṭhan kan hun si le cangka nun tharnak ai thok ve i a hmete a ngakchia te nain khate kha kan cawm a hau. Khate kha kan cawm a hau. Nifa tein kan cawm lai. Nifa tein kan cawlcanghpi lai. A hmete nain khate tu kha usa kan pek deuh lai kawl holh hlan ahcun mu. Biapi deuh ani kha kan chiah lai. Na nun hlun kha cu tlanger ngurpi na um lai. A hro zong an hro lai i a ing zong a puang lai nain zeihmanh ah kan rel lo kha biapi deuh. Ka chim tawnmi Indian khuabawi pa a rak i thleng le a hrin ṭhan ve i a khuami an khuaruahhar tuk le na khuabawi pa ai thlen ahcun cucu kannih zong cu an hnu kan zulh ve hauh ṭung tiah an ti bia an halmi cu hi si. Kha khuabawi pa na hrin ṭhan hlan le na hrin ṭhan hnu zeidah ai dang hong kan fianter an ti. A chimmi hna cu ka hrin ṭhan hlan ahcun ka chungah hin uico nakpi pakhat lawng um ti. Uico hi biapi tuk ah an rak chiah la mu Indian pawl nih. uico nakpi um le a hrang tuk ti a duhmi paoh kha a ka tuahpi ti mi zong a va seh ko hna ti sinain ka hrin ṭhan hnu cun uico nak pi lawng si lo ka chungah khan uico rang te um e ti uico rang te hong chuak i uico nakpi nih khan nek ngai in khan um ti Sihmanhsehlaw uico rang te rat le cangka in khan rawl ka pek lengmang ka pek lengmang i zarh khat in zarh hnih zarh hnih in zarh thum zarh thum in zarh li uico rang lawng kha rawl ka pek lengmang i uico rang cu a ṭhawng chin lengmang e a ti. Cu lio ah cun uico nak cu rawl ka pe duh ti lo le a ing a puang tuk nain ai hro ai hro ai hro le ai hro ning kha a din chin lengmang e ti. Cucaah cun uico rang te hi rawl kan pek peng lai. Atu zong an rawl ka pek peng caah ka ṭhawng ngaingai. Cute cu ka khuami vialte zong nih hin nan i cohlan i nan ka zulh ve ahcun a ṭha tuk ee ti. Sullam cu na chungah khan nun tharnak le nun hlun kha ral an i do tawn. Kha tikah aho le ah dah na ṭan lai? Thiang Thlarau kha aho lei ah dah na ṭanter lai? Fiang komi cu nun tharnak le khan si lai. Amen. Cucaah cun daw Paul cu ai fiang tuk le Korin kuat hnih a ngan panga hlei sarih ahcun zeiti mi zeihmanh hi ti mi zeihmanh an kan i tel dih cu mi zeihmanh hi Khrih chung i a um ahcun mithar a si ti. Cu mithar nun ahcun zeidah um ti cun nun hlun kha a lo ciahmah i nun thar kha a ṭhawng chin lengmang. Cu vialte tuahtu cu Pathian a si ti. Zei in dah a tuah? A Thiang Thlarau in a tuahmi si. Hallelujah. Process kha a Thiang Thlarau si. Process a tuahtu kha a Thiang Thlarau si. Tuzaan zong ah khan an tuahtu hna kha Thiang Thlarau si. Tuzaan ah hi kong a chim a kan chimtertu zong Thiang Thlarau si i na thinlung ah zeitin na feel ning kha Thiang Thlarau nih aan bihmi aan zohmi si. Zeicah nun hlun kha i rawk deuh seh, rawl pe hlah u ti. Zeicah mi hrokhrawl tuk si cu nun hlun hi mu. Thlalang khi vai bih hmanh law na nun hlun khi va si hmanh sik awk tam lai ning hi khuaruahhar si cu. Ti lo mei? Ralṭha tein nangmah lawng cu vai si lengmang ko. Ahohmanh nih kan in thei lai lo cu si lo mei? Khi khi a ṭha ngai cu. Maw nun hlun na ṭhat lo ning le na ka tlaihhrem ning le vei vialte ti kha va chim chim law atu cu rawl kaan pe ti lo i bawi thar ka nei cang, nun tharnak ka nei cang. Thiang Thlarau he na umnak kha proclaim an ti le thanhnak kan tuah ding kha biapi tuk mi si. Amen. Cucun pakhatnak ah thianhhlimnak sanctification nun ahcun nun hlun a thi kan fian hau i nun thar a ṭhang. Cahcun rawl pek ding kha nun hlun a si ti lo, nun thar lengmang a si. Kan puṭhing Satan nih a uarmi cu nun hlun lio na uarmi te kha a van put peng lai. Rethei ngai a van put lengmang ve cu khi khi mu. Rethei ngai khin a van put lengmang le kan nulei kum hra lio na, na lungfahnak hna kha dawh duk tiah hong chuak le nan pa cung i nai cenat lo nak hna kha dawh duk tiah hong chuak le kha lio na ka timi kha cu ka celh bak lo na mai kan khap lo do tak khan kan ti lo cu hei ti bantuk hrawng hrang na puṭhing kut nih lawng te si kha zeihmanh si lo Paul nih cun kha Paul kha ruat hlah u ti cu kaltak diam u kawltung lei tu ah khin tli u kawltung lei tu ah khin tli u laksawng hmuh ding bak ah tli u tiah a kan timi kha si cu zeicah an timi scholar pawl nih an ṭialmi pakhat a si bak lai ka timi cu Paul kha dawh khua kip i thawngṭha chim ah khan ah ani Khrihfabu mi hrem pa te hna mi that lai nawng pa te hna nih biachim cu zeihmanh si lai lo an ti lengmang cu aw minung a si ve caah khan a celh lo caan a tam tuk lai ti kha fiang cu mi that lai nawng pa te mi Khrihfabu hremtu a si ka si a timi kha a ca zong a van ṭialmi khi a ngaingai ti ahcun an ti tuk caah a ṭialmi ai tel ve lai cu khi khi ti tuk hrat ahcun kha kha si cu hmanhsehlaw a timi cu Pathian thawngin Thiang Thlarau thawngin a teinak cu kei cu hnulei thil kha ka zoh ti lo hmailei lawng ka cuan i kawltung le ka tli laksawng hmuh dingah cun midang zong kha laksawng hmuh ding hong tli ve tiah ti keimah kha ngantak lai zong ka phang tuk le heh chet tiah kai hrem ve le ka kal ve ti hallelujah cucu dawh kan rian si cu. Amen. Pahnihnak ah bearing the fruit of the Holy Spirit Thiang Thlarau theitlai kan tlai cuahmah ding kha biapi tuk. Amen. Hal kan hal ti hna lo. Thiang Thlarau theitlai pakua kong kha si lo mei. A thei lo mi hna kan um sual ah kan puthi ngai nuam tuk sual lai. Oh, tu tiang i theitlai an neih mi hna a philh mi cu ti kha a kan nek tuk sual lai caah khan keimah nih ka chim lai mu. Quality a ngan panga a hme 22 a timi cu zeidah a si? Thiang Thlarau theitlai cu ti dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna an si. Hallelujah. Pathian Fapa Jesuh Khrih kan hon zumh i kan hrin ṭhan le cangka in Thiang Thlarau kan chung i a hung luh tikah khan a van i ken chihmi cu hi theitlai pawl hi an si. A van i ken chihmi hi theitlai pawl hi khuika dah tlai sehlaw khuika dah khuika khuika channel mu khuika dongkuar khi dah zawh hna seh ti cun na ziaza dongkuar kha zawh ding an si. Thiang Thlarau theitlai paohpaoh hi channel dang an nei lo cu zawh ding dang an nei lo nangmah le keimah ziaza kha a channel pi an hmanmi a dongkuar pi an hmanmi si sorry a dongkuar pi an hmanmi si cu dongkuar hmangin cung kan ziaza thlarau theitlai kha kan pawngkam ah khan a tlai lai. Theitlai kan timi paohpaoh cu anmah ca an tlai lo cu. Apple dum kai mi a kal balmi nan tampi lai. Apple dum a kalmi khi apple pawl khi nan va lawh le dawh nanmah ca nan lak cu. Kanmah ca tor le cheng kan i phurh cu. Apple khi anmah ca tlai hna seh an siang nai sai lai lo aw. Ei hi cu kanmah ca sin ti lai an i chiah diam lai. Laimi ve ah duh paoh nan kan cawk duh paoh nan nan vei la ṭha lo ti zong an kan sik pah men lai. Sihmanhsehlaw a tlai cu aho caah dah an tlai? Midang caah an tlai. Thlarau theitlai cu nangmah caah a si lo. Midang caah a si. Midang ṭhathnemnak caah a si. Cucaah cun pei Paul nih Korin kuat kha ngan 12 pasarih a timi cu Thiang Thlarau kan chung i rian a ṭuannak pakhat khat in a lang cio i cucu midang kan zapi ṭhatnak ding caah a si. Thiang Thlarau theitlai hi nangmah ca hman na timh chung paoh cu mi mit na kem peng lai. Mi luak na chuak peng lai. Hmanhsehlaw Thiang Thlarau zalong tein nangmah theitlai hi keimah hmang in tlaiter ve tiah na ti peng tikah khan na theih lo ka ring khin tlai lengmang lai. Hallelujah. Theitlai khi apple a tlai lio mi khi zarh khat chung bak chunzan in din va zoh la a ṭhan khi na hmu hlei lai lo. Cunak i ai neih deuhmi na tin khi zarh khat chung tin va zoh law chun hei zan hei mu silole nan nupa zong an van i chawng pah ulaw silo mei cong peng ulaw nan congh peng zongah an ṭhan taktak khi nan mu kho lai lo. A mak kho tak ti. Sinain an ṭhang lo maw? An ṭhang ko. Khalawng te kha Pathian rianṭuan ning, Thiang Thlarau rianṭuan ning si. A theitlai zong hi nangmah nih ah cu thei ka tlai, kha thei ka tlai ti kha va chim lengmang kha a hau lo. Thei na tlai taktak ahcun kan in hmuh ko lai. Amen. Thei kan tlai taktak ahcun kan in hmuh lai. Cucu Thiang Thlarau nih kan chung i a ummi Thiang Thlarau nih ai timhmi pahnihnak si. Pathumnak ah zeidah a si ti ahcun pathumnak ai timhmi cu Rome ngan 12 a hme pakhat a timi crusade poah ah ka chim pengmi si ve hi a living sacrifice a nungmi raithawinak bantukin i pe u i ap u i khang u a kan timi hi si. Zeicah Pathian zaangfahnak kha a tepmi lawngte kan si ti Paul nih. Hi tluk in Pathian nih a kan zaangfahmi kan ruah tikah hin kan tuah dingmi pakhat te lawng a tang e ti. Kan tuah dingmi pakhat te lawng a tang cucu a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u ti kha a si. Cucaah cun a nung in pekchanhmi raithawinak Hebrew ngan 13 15 ahcun zeiti kan raithawinak ngan bik cu amah thangṭhatnak kan pek kha si ti. 12 Rom 12 nih a chimmi cu a nungmi raithawinak bantukin a ti. A nungmi raithawinak ahcun kan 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 sining dihlak ai tel. Kan pum dihlak ai tel. Mathai ngan 22 a hme 37 a timi cu na an sertu Pathian cu na pa Pathian cu na lungthin dihlak, na fimnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak na dawt lai hi na innpa cu nangmah lila bantuk na dawt lai hi nawlbia ngan bik an si tiah a timi khi khi a kan chimhmi khi kannih cu Thiang Thlarau nih raithawinak chungah a kan luhpi tikah khin kanmah hmangin a chuak ding si ve. Zeitluk hmanh in Pathian khi nangmah dawt in dawt i tim lo kan daw kho hlei lo. Kan chawva million hi inn khat zong in phaisa nei si lo kan in dawt tiah pe si lo a tling hlei lo. A tlinter khotu cu Thiang Thlarau si. Cucu zeiti tein dah a tuah? Nangmah le keimah a nungmi raithawinak i kan i apnak in hin a si. Filipi ngan pakhat pahnih hlei thum ah Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Hallelujah. Pathian zeitindah rian a ṭuan na chungah khan a thlarau in si cu te. A thlarau in khan ai tinhmi zong kha na theih i cun a thlarau in khan a duhnak zong kha na theih ve nakhnga a thlarau in nangmah chungah keimah chungah rian a ṭuanmi pa a si. Kolosa ngan pathum he pahra binak a zeiti? Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmangmi cu a si. Thiang Thlarau kan chung i sanctification thianhlimnak lam i a kan kalpi tikah hin zeidah ai tim? Amah muisam lo chin lengmang ding. Jesuh Khrih muisam lo chin lengmang ding in a kan tinhmi kha kha kawl tung lei ah khan kan kal cuahmah. Cu kalnak lam thluan ahcun nangmah le keimah hi thenhhlimhnak nun a kan pekmi cu si u le nau hna. Cacun u le nau hna, nihin ah hin thianhlimnak nun chungah a ummi kan si caah zei bantuk ah dah na dirhmun si? A nungmi raithawinak hna cu na fiang cang maw tu hi? Raithawinak hna cu teh na tuah ve maw, ka tuah ve maw? Thiang Thlarau hi fimchimtu zong a si, a kan khangtu zong a si. Kan nun hlun a khang khotu cu Thiang Thlarau si cu. Amen. Thiang Thlarau Bible biahlun ahcun raithawinak ahcun biakṭheng cungah khan zeiti tukawng kha a ningpi in an chiah i ti. Tukawng kha a ningpi in an chiah i cu tukawng cu mei in an khangh i a rim kha a kai i cu a rim cu kan Pathian a duhmi a cohlanmi si ti. Efesa ngan panga hme pahnih zong ah zeiti Jesuh Khrih nih vailam cungah raithawinak a tuahmi cu Pathian caah rimhmui si ti. Ni ah hin thlarau ram ah rai a thawimi nangmah le keimah zong kan rim cu Bawipa cohlanmi a si herh. Cucaah cun bawmtu Thiang Thlarau a kan pek i zingfa zanfa in kan nun hlun kha Calvary tlang ah thah chih cang nain nangmah le keimah nun ah khan a tak in langhter a hauh caah cu a tak a langh khawhnak ding ah cun na nun hlun ka nun hlun kha a thah ve, a thah ve, tuzing ah a thah ve, nizan ah a thah ve, hmaizarh ah a thah ve, na nun chung kha a thah ve, a kan thah piak ve kha a herh taktak nak cu a si. A donghnak ah hika hin veite drama pakhat kan piah hna lai i cucu kan donghnak si te lai. Zeidah si ti ahcun hrinṭhannak kan van ton tikah hrinṭhannak kan van ton tikah Thiang Thlarau na chung i a hung luh tikah khan kan color cu hi bantuk pi si. Kan color cu kan color hi pei ah color phun dang pi khi kan nun khi kan nun hlun pi khi kan nun hlun nih a tuammi pi nun cu hi bantuk color hi si ko. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nun cu hi bantukin a fimmi si. Ti thiang a ti lengmangmi Thiang Thlarau ti thiang, ti thiang, ti thiang a ti lengmangmi khi a aiawhmi cu Thiang Thlarau si ve. Cahcun kan hrin ṭhan Jesuh Khrih kan hun zumh ah khan khi Thiang Thlarau cu kan co cu. Sinain kan color ai dang maw? Thang deuh van chim hnik u van ka bawm u atu hi cu i bawmh caan si lai. Kan color ai dang maw? Oh, ai dang lo cu. Cucaah cun sanctification timi thianhlimnak nun ah kal kan hauhnak cu kha si. A ka hrin ṭhan cang le na ti i na ṭhut sawhmi a poi tuknak cu hi na color hi ai dang lo le kum nga zong na hrin ṭhan le zei pipa na si lo. Na holh zongah zeihmanh si lo. Bible cacang kawlter zongah Genesis na thok ṭhan lengmang. Hika hin a Bible ca ta cathar kawl ding hrimhrim ah khin dawh cahlun in na thok cu aw. Kum nga zong ka hrin ṭhan na ti le zei pipa si lo. Zeicah? Sanctification chungah kan luh lo caah a si. Thianhlimnak chungah luh timi cu atu i Thiang Thlarau rian a ṭuannak kha kannih nih kan onh lo caah a si. Amen. Cucaah cun nihin tiang ah a fiang lomi kan um sual ahcun nihin bak in thok ding si. Hihi zingfa tein Thiang Thlarau ti kan vei lai cu hi. Thla hnih thla thum zong ah hin na color hi ai dang lo eh hi. Kan nun hlun hi mi hrokhrawl si cu. Nun hlun hi mi hrokhrawl si cun milung hak zong si. Milung hak cu i thlen an har tuk cu. Hngawng ṭhawng rual a timi ah khan an i tel cu nun hlun nih. Na nun hlun khi ṭha tein zoh setset hmanh. Mi hrokhrawl bak si. Mi hak kau, milung hak, thlen har taktak mi si cu. Cucaah cun aho nih dah a khangh peng hau? Thiang Thlarau nih. Zingfa tein a khangh lai hi thla hnih thla thum zong ah dawh haw ai ve lo cu. Khi ah khin na puṭhing tactic cu zeidah si te cun thla thum thla li na si le nai thleng lo kha nan pa nih a hmuh le ah, hrin ṭhan hi zeihmanh si lo hi an ti piak nan nu nih a hmuh le ah, khoi ka hrin ṭhan na ti le na phunzai ke peng ko me hin ti cu silai mi te phunzai cu hi a sen tuk rih cu ai thlang kho rih lo cu thlaruk hrawnghrang zong na phunzai rih ko lai a fiang ko Thiang Thlarau zingfate i nai nai khanghter hmanh ah khin phunzai hna hi aw fawi bai ah tei khawh si lo cu mi lunghak mi hrokhrawl bak si cu an hlen lengmang lai le cucaah cun zingfate in Thiang Thlarau ah na tuah lengmang kha a biapi kha khan na puṭhing nih khan na pawngkam kha kan zoh te lai te kan hi vei ah kan zoh te lai le vei thar taktak le thar taktak lo cu asinain nang rian le kei ka rian cu zeidah a si Thiang Thlarau ti ah i ciah peng kha si. Amen. Tlawmpal te cu ai dang cang si lo mei? Dang si hi. Oh. Nun hlun hi mi, milung hak tu mi hrokhrawl tuk si le fawi bai ah ai thleng lo ti hi na theih peng lai. Cah cun Thiang Thlarau mei in kan khangh peng a biapitnak kha si. Ha tuah hmanh hi. Biakṭhapa herh si le ti kha na van ka chanh lai mu. Kum khat kum hnih hrawng nai kholh le zoh hi Thiang Thlarau ah na, na fim deuh ngai cang si lo mei. Sen cuk pi khan si ti lo cu. Hi ai dang deuh cang cu hi. Si ko lo ma thong thong nu. Nan hmu kho ko lo ma? Biakṭhapa nan van hmu kho ma hnu lei pawl? Oh, hi nan color ai dang cang cu. Kum nga hrawng zong in na color ai dan lomi cu hika hi ṭawlnak na neih lo caah khan si. Ṭawltu na nei lo, Thiang Thlarau na sawm huam lo. Sinain a sawmmi cu nan i dang bak lai, kan i dang bak lai. Amen. Fiang tein phundang ka ruat hlah u. Kai kholh peng ve kei zong. Kai khongh peng ve. Keimah le keimah hi kai dang ti ka theih. Thlalang kai bia hin dawh ka theih cu. Tuzan ah thlalang ka van put lai ka ti nain a lian tuk le pu kho lo le si. Sinain thlalang nan nei dih. Nan rat lai hin thlalang ai bih lomi nan um lo a fiang. Nan va lawi pah zong nan i lai nan i bih lai a fiang ko cu. Thlalang khi na revival tlunnak na hman lai. Amen. Van peh te lai mu. Zoh hmanh u, a kum in kum hnih kum thum na ve tikah hin na color ai dang cu. Amen. Hi Thiang Thlarau rian ṭuan ning cu si ko. Color kha. Cucu Bawipa he kan i ton tiang kha ti hi te kan kal lai. Cacun chunglei in sanctification nangmah le keimah a kan riam i a kan khuai i hehchat tiah a kan thenhnak lamthluan cu nifa tein tuah hau. Nifa tein na kun ve hau. Thlacam sawhsawh timi khin na ruah lo ding kha a biapi tuk. Rai ka thawi timi khin na ruah hau. Rai thawi timi na ruah tikah khin nangmah khangh a hauhnak kha an fianter chin lengmang lai. Thlacam sawh tin cun na duhmi khin a van chim tuk na vei lai le khi vei ah a van in pek tuk tikah khin khi hrawng ah khin nai za lai i cucu a si lo. Nangmah kha thlennak, nangmah chungah thlennak, kuainak, i thenhnak kha a tlawm tuk cang. Zingfa tein rai ka thawi tiah nai ti tikah khan hihi a thiang chin lengmang lai. Amen. Tuan ka chim caan kha lamthluan kan kalnak kan i chuih caan kan pah caan um le kha khan a dor thlak awk um ti lo le a dor te a van tla cu a senmi te a tla ve cu. Sihmanhsehlaw khoi dah na kir ṭhan lai? Na raithawinak chungah khan na kir ṭhan lai. Na raithawinak ka raithawinak ah kan kir ṭhan ahcun zoh hmanh u. Thiang Thlarau nih a kan thenh tuah. Kan color he ai dang chin lengmang cu. Amen. Aya ka color ai dang tuk hi aya amak tuk tiah va thanh len hau lo. An in zoh lai le e hi pa hi a hrin ṭhan tak ko hi te. Hi nu hi a hrin ṭhan ko hi te. Kan rak soi lengmang mi hi a rak si lo hi te. E atu a lang ko hi te. A hmanthlak an pe a langh ko hi ti kha an kan hmuh lai. Amen. Hi te hi kan bia lawng cu nan philh sul lai ti ka phan caah khan si le thazaang a ka pek ngai ve. Keimah le keimah zong thazaang a ka pek ngai. Cun Thiang Thlarau hmaiah raithawinak kan neih kha biapi tuk. Amen. Kan thlalang khi donghnak ah kan thlalang khi zoh hmanh u. Kan thlalang thlalang bih lo in nan chuak bal lo cu. Thlalang bih lo i a chuakmi cu midai thlang kan ngai kan si lai tiah ka ruah. Cucaah thlalang cu a herh ca dawh kan neih cu mu. Cucaah cun thlalang hi i bih peng ko u. Bih peng ko law lenglei zong cu i ṭamh ve hau cu si lo mei. Keimah bantuk in style nawn tein hin um peng ko law si lo mei. Kha pinah khan na chunglei thlarau ram kha na zoh peng lai. Amen. Jesuh thisen man na si kha na chim peng lai. Na na thlalang hmai i Jesuh thisen man na si na chim pengmi kha revival an petu si lai. Amen. Thiang Thlarau nangmah nih na ka umpi caah kai lawm. Hong ka umpi ti khi si lo. Na ka umpi caah kai lawm tuk. Jesuh ka zumhnak thawng na ka pek cang caah kai lawm tuk tiah lawmhnak na chim pengmi kha na na thlalang hmai ah bia nai ruah pengmi kha Bawipa ai lawm tuk i kha ka thlalang hmai kha revival a tlunnak ah khan an hman piak hrimhrim lai. Amen. Taksa ram kan i ṭamhnak lawngah kan thlalang kha kan hmang ti lai lo. Thlarau ram kan i ṭamhnak le thlarau mit in kan i cuanhnak le Bawipa caah sunparnak kan peknak hmun ah kan canter lai kha thlalang kha. Kha thlalang hmai ah khan biatak tein revival kan tuah lai. Nangmah tein thlarau lei i na ṭhannak kha nai thei. Thlarau lei i na dernak kha nai thei. Khakha zei zei ruangah nangmah tein thlarau lei kha na teh caah a si. Thlarau lei ah nai hmuh caah khan a si. Cucaah nai huat tuk caan zong kha um lai. Na nun hlun na huat tuk caan zong kha um lai. A poinak cu nun hlun kan huat zong le kanmah chung ṭhiamṭhiam ummi si. Kha caah khan nun hlun a kuai zong le a fah venak kha a si. Fak seh. Cucaah nun thar ṭhannak ding caah rak si. Ulenau hna cucaah cun Thiang Thlarau a comi fanu fapa kan si cang caah cun a co lomi hna na um sual ahcun i chim u sih law a comi hna kan si tiah ka zumh dih caah hi kan conak hi practical kan nunpi lai. Zingfa tein Thiang Thlarau hmaiah rai kan thawi lai. Na raithawinak kha, na raithawi nun kha Thiang Thlarau nih a cohlanmi Pa nih a van bih i vancung na pa nih a van in zoh i oh ka fanu hi uar um tuk, ka fapa hi uar um tuk tiah a kan zohnak le a lung kan tlinnak cu a raithawinak hmai i kan rak i khangh ah khan si. Raithawi lo hua in chun nitlak te na cawl na cang le na vak le na chim na rel le rian tampi na ṭuan ko. Asinain Bawipa hmai ah khakha a rak si lo. Bawipa hmai cun amah lo chin lengmang i a kan ser i amah hmai ah nikhat khat cu fiang ruai in kan hmuh te lai Bawipa tiah kut zong kan i tlai te lai si kaw khi tikah thianghlim tein a thianghlimmi nun kan nun hrimhrim ah raithawi nun in kan rak tonmi a herh zia kha a kan cawnpiakmi si. Cahcun Thiang Thlarau a kan pekchannak cu nihin i kan ṭhut kan dirnak le kan cawl kan canghnak ah bawmtu dirhmun in a kan dirpinak si. Cucu nangmah le keimah zumtu a fale caah cun a muru bik a si ko timi kha tuzaan ah kan chim khawhmi sehlaw kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.